Yeah. If you like you got kids, yeah, and you love them, this one is for you. Hope you relate. Let's go. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle beno Enzokuhle, Enzokuhle ngicela wenzokuhle, noLethokuhle naye Lethokuhle. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle ngicela uLethokuhle, no Enzokuhle naye Enzokuhle. Enzokuhle noLethokuhle. Guns my rapper, yeah, right my land. The only reason ngihlale ngigrinda every day, the only reason for me to get and get my motivation, my inspiration. Yejabula mabejabulile, angifuni ukuphela usuku besokolile, angifuni ukubona umntanami ekhalela ithoyi lomunye umntwana. Take my kids to shopping, bakhethe yonke into abayifuna. Intwana yami izola intshela ukuthi icela ibhayisikili, ifuna imoto, ifuna ibhola. U-Enzokuhle ngitshela ukuthi ucela impahla, ufuna umswenko, ufuna ukuba muhle. I have to get it 'cause I promised them, yeah. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle beno Enzokuhle, Enzokuhle ngicela wenzokuhle, noLethokuhle naye Lethokuhle. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle ngicela uLethokuhle, no Enzokuhle naye Enzokuhle. June 1st, 2017, I became a father of a beautiful girl. Ngamqamba u-Enzokuhle, ngangijabulile ngiveze lo mhlathi. Nami senguba Enzokuhle, ngicela wenzokuhle. Hlonipha umhlaba, hlonipha umama benobaba sisi. Qhubeka uphase ngoba lemfundo iwona ukhiye wakho. Yakuthanda ubaba. March 17, 2020, yafika intwana yami, ibhoza yami, isigebengu sami. Sifana nami enhle kule ntwana leni izenza mina. Lethokuhle, kujabula ubaba nomama son. Ngiyakuncanywa son. Candy flexing with my kids, yeah. I be flexing with my kids, yeah. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle beno Enzokuhle, Enzokuhle ngicela wenzokuhle, noLethokuhle naye Lethokuhle. Baba, ngiyabonga wangibusisa ngabantwana abahle, Enzokuhle beno Lethokuhle, Lethokuhle ngicela uLethokuhle, no Enzokuhle naye Enzokuhle. Hey.